sama tadi pengemis mah teu bentang karena pengemis pengemis digital nya ai kan berharap parasihan di orang-orang baik. Maksudnya Abi cenah menanamkan ke orang-orang baik, ke orang-orang kreatif untuk akun yang menghasilkan. Nah, makanya nanti kali akan habis membangun kampung konten di Kawali, kita awal Bagoyo dan di Bagoyo itu akhirnya berhasil Bagoyo dapat penghasilan termasuk ada yang ke Kamonesan karena kreatif. Abi itu panggilan video kayak ikut Kamonesan jadi dia menjadi sisi kantor. Nah, dia orang kan sudah bicara di aplikasi paling ukur dia kayak dijangkau lah soal dan dimasuki keluarga alhamdulillah ini Kamonesan ini penghasilan di aplikasi kita semangat anak begitu pun kayak blogan begitu pun gak lucu dan dia bukan itu ini blogan waktu tahun 2020 di Bandung Abi mungkin nggak promosikan makanan awal baik di blogan makan kami di YouTube hemat kita bisa kamu sangat terang biasanya ini blogan kawinan ini tompel dan akhirnya nyian tertompel pakai tompel tahun 2020 selalu ada kemana-mana terus berkarya bebarengan ayo mudah-mudahan aja karena ada dan akhirnya YouTube bikin blogon jadi ada sangat ubah oke kenapa bisa kreatif karena tinggal kenapa kreatif bisa berhasil di aplikasi seperti itu kayak di blogon dan akhirnya dia perkembangan nanti namanya bukan lagi pasti berhasil gitu dan berujung tapi kontennya pun dari ujung itu utama tuh kayak karena ujung itu bakal masuk polarisasi dan ya Itu kan dingin itu kan.